Ioba pene 16. Tē faʻahapa nei Ioba i tāna mau hoa i te aroha ʻore iāna ra. ʻUa parau maira Ioba, nā ʻō maira: E rave rahi tāʻu parau i faʻaroʻo mai tēnā atoʻa na. E aʻo taʻahoa anaʻe ʻoutou atoʻa na. ʻA faʻaoti na i te parau faufaʻa ʻore. E aha te mea i faʻaʻetaʻeta mai ai ʻoe i te parau? E tiʻa atoʻa iāʻu ʻia parau mai iā ʻoutou atoʻa na. ʻAhiri ʻoutou mai iāʻu nei, e tiʻa atoʻa iāʻu ʻia haʻaputu i te parau e pātoʻi atu iā ʻoutou, e ʻia ueue atoʻa atu i tāʻu upoʻo iā ʻoutou. E riro rā tāʻu vaha i te faʻaitoito atu iā ʻoutou. E riro hoʻi tāʻu reo i te haʻamarū atu i tō ʻoutou ʻoto. ʻIa parau rā vau ra, e ʻore tōʻu pohe e marū. E ʻia māmū noa vau ra, e aha tāʻu faufaʻa i noaʻa? ʻUa paupau rā tāʻu aho iā ʻoe i teie nei, e ʻua ano roa tōʻu ora iā ʻoe. ʻUa haʻamiʻomiʻohia vau e ʻoe, ʻua riro ia ei ʻite iāʻu. Tē tiʻa mai ra te pohe nōʻu ei pātoʻi iāʻu, e tē pari mai ra i mua mau i tāʻu mata nei. Tē hahae ra tōna riri, e tē rave ʻino mai ra iāʻu. Tē ʻaʻati mai ra tōna niho i niʻa iāʻu. Tē tano mai ra te mata o tāʻu ʻenemi i niʻa iāʻu. Tē hāmama mai ra tō rātou vaha iāʻu. Tē papaʻi faʻaʻino mai ra rātou i tāʻu mata. E tē ʻāmui tahi noa nei rātou atoʻa iāʻu nei. ʻUa tuʻu te Atua iāʻu i te rima o te hāmani ʻino. E ʻua huri iāʻu i roto i te rima o te paieti ʻore ra. Tē pārahi hau noa ra vau, ʻua pararī roa rā vau iāna. ʻUa haru mai ʻoia i tāʻu ʻāʻī, e ʻua paruparu vau iāna, e ʻua faʻatiʻa ʻoia iāʻu ei fā nāna iho. ʻUa haʻaʻati mai te mau teʻa nāna iāʻu, ʻua puta tāʻu tauʻupu iāna, e ʻaore i faʻaherehere mai. E ʻua maniʻi tāʻu au i niʻa i raro i te repo. Tē haru mai ra ʻoia iāʻu, e rō vau iho ʻua pau. Rō vau iho ʻua pau. E mai te taʻata tamaʻi ra te hororaʻa mai i niʻa iāʻu. ʻUa auhi aʻe au te ʻahu ʻoto i niʻa i tāʻu tino nei, e ʻua viʻiviʻi tāʻu tara i te repo. ʻUa mimiʻo tāʻu mata i te ʻoto, e tei tāʻu tuʻe mata te maru pohe i te vairaʻa. E ʻere rā i tō te rave ʻino o tāʻu rima. E ʻaita hoʻi tāʻu pure i viʻiviʻi. E te fenua nei ē, ʻeiaha ʻoe e tāpoʻi i tōʻu nei toto. ʻEiaha hoʻi e vairaʻa nō tāʻu ʻoto. E teie nei, inaha, tei te raʻi te ʻite iāʻu. E tē haʻapaʻo mai iāʻu ra tei niʻa ia i te pārahiraʻa. Tē tāhitohito mai ra tōʻu ra mau taua iāʻu. Tē ʻoto tiʻa nei rā tāʻu mata i te Atua. ʻAhiri e tiʻa i te taʻata nei ʻia paraparau i te Atua, mai te taʻata e paraparau i tōna ra taua. ʻUa hope hoʻi tōʻu nei puʻe matahiti. E tē haere nei au nā te ʻēʻa, e ʻore e hoʻihia mai. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.